En la mitología griega, Selene está representada por una bella mujer de piel pálida y aterciopelada, que lleva sobre la cabeza una corona con media luna y cubre su bello cuerpo con una túnica sedosa y blanca. En su delicada mano lleva una antorcha para iluminar toda la tierra. La bella diosa todas las noches se desplaza por el cielo en su carruaje de plata, tirado por 2 caballos alados. Selene es la diosa de la noche, la diosa de la luna. La misión de la hermosa Selene es que nunca falte luz a los mortales, cuando el dios Sol se oculta en el horizonte. La leyenda que hoy relato es la gran historia de amor entre una diosa y un mortal, y cómo el amor siempre es posible cuando surge del alma y del corazón como la más pura y delicada azucena. El gran amor de Selene fue Endimión, uno de los hombres más bellos que existía en el mundo. Un joven pastor que cuidaba sus rebaños todos los días con esmero y dedicación. Y ocurrió en una ocasión que mientras el muchacho estaba recostado sobre un árbol, esperando a que su ganado acabara de pastar, quedó profundamente dormido. Y así llegó la noche sin que el joven despertara de aquel profundo sueño. Fue entonces cuando Selene, entre las estrellas, observó al pastor profundamente dormido. La diosa descendió de las alturas para poder ver más de cerca y detenidamente al joven. Al momento quedó prendada de la belleza del muchacho y profundamente enamorada. Y cada noche Selene regresaba al lado de su amado. El joven no era consciente de aquel amor, y cuando despertaba por las mañanas, creía que todo era un bello sueño, producto de su imaginación. Pero un día, al descender la diosa para volver al lado de su amado, era tanta la emoción al encontrarse de nuevo con él, que su corazón nacarado latió con más fuerza que de costumbre, y todo el paraje se iluminó con el brillo maravilloso de los latidos de su amor. Y Endimión abrió los ojos y despertó. En el mismo instante en que se encontraron sus miradas, quedaron profundamente enamorados el uno del otro. Pero los separaba su condición. Mientras Selene era una diosa, Endimión solo era un mortal. Los 2 jóvenes se amaban profundamente con toda su alma y su corazón, y no querían renunciar a su amor. Así que la diosa buscó una solución para permanecer juntos por siempre y no separarse jamás. Pidió a Zeus que le concediera a Endimión la juventud eterna y que le hiciera dormir durante todos los días de su vida y solo lo despertara de noche para reunirse con ella. Zeus aceptó la petición de la diosa y Endimión cayó en un profundo sueño del que solo despertaba en las noches para recibir a su amada entre sus brazos. De esta forma
Selene y Endimión no volvieron a separarse jamás y permanecen a lo largo de todos los tiempos en un rincón recóndito del mundo, ignorado por los mortales, profesándose su gran amor eternamente. Para el verdadero amor no existen barreras que lo puedan separar, porque el amor tiene alas infinitas para poder sobrevolar y sortear cualquier obstáculo que se le pueda presentar. Esta es la historia de dos amantes que lo tenían todo en su contra y que a pesar de ello lucharon por su amor y por seguir juntos. Porque el verdadero amor busca la forma de sobrevivir a pesar de todas las dificultades que se puedan presentar. Las dificultades, cuanto más grandes son, más lo fortalecen y más vida le dan. Aprende a luchar y a sortear cualquier obstáculo. Espero les haya gustado esta leyenda mitológica de amor y que encierra una gran enseñanza. Cuando dos personas se aman de verdad, no renuncian nunca a su amor, muy al contrario, luchan por él y aprenden a sobrevivir y buscan la forma de salir adelante. Y esas dificultades que se presentan los hacen más fuerte, les hacen luchar con más fuerza y defender su amor ante cualquier circunstancia.